Pamirsa, nyanggra pangrauh Nataru, Pulo Bali sampun akéh karauhin wisatawan domestik. Duaning asapunika, para wisdom puniki kapatutang becik nganutin protokol kesehatan rikalaning mawisata ring Bali. Bali kantun kadadosang tetujon utama liburan olih wisatawan domestik ring galah panguntat warsané jagi rauh. Daweg makatah bulané lintang, pangrauh wisatawan domestik kakantenang nincap nyabran bulan. Agengnyané parikrama wisatawan domestik janten nangiang rasa jejeh saking makatah baga ring kawéntenan panincapan kasus COVID-19 ring Provinsi Bali. Nampénin indiké inucap Jubir Satgas COVID-19 Denpasar, Déwa Gedé Rai maosang, pemerintah sampun medalang kawijakan minakadi ngandegang cuti bersama akhir tahun tur ngamargiang PPKM level 3 majeng samian provinsi sajebag Indonesia. Tetujonnyané wantah antuk ngwatesin parikrama pakéling Nataru saha nambakin panglalah COVID-19. Déwa Gedé Rai taler mapangapti majeng wisatawan domestik sané liburan ka Bali, mangdané sayuakti tegep nganutin protokol kesehatan salami liburan antuk nes panglimbakan COVID-19 ring Provinsi Bali. Malarapan pamargin inucap kaaptiang Bali nénten ngarepin panincapan kasus COVID-19 sané rauh mangkin wilanganipun sampun tedun tur kahanan krama mangdané setata kénak. Toh, kalaupun nanti, apa, masyarakat tetap akan melakukan satu perjalanan, kita tetap menghimbau kepada masyarakat untuk senantiasa menerapkan protokol kesehatan, juga menggunakan aplikasi Peduli Lindungi, dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah bagaimana pola hidup bersih dan sehat yang harus dilakukan oleh masyarakat sehingga bisa terhindar dari paparan virus COVID-19. Pengelola akomodasi wisata miwah objek wisata kaaptiang antuk masikian nyarengin utsaha nambakin panglalah COVID-19 ring galah liburan panguntat warsané mangkin. Majalaran antuk nyangkepin makudang-kudang infrastruktur penyokong protokol kesehatan, nyelehin tur maning ngwedarang pawarah ngenénin indik prokes majeng wisatawan. Riasa, Bali TV.